Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Fodre ki bann federasyon ek lasosyasyon i kontinyen annan en progranm entansif pour ede avek plis devlopman zot spor Sesel. Se te Minis Macsuzy Mondon ki ti pe dir sa ler i ti zwenn e felisit atlet ki fer sailing, Rodney Govinden, ki'n kalifye pour Zwe Olenpik Tokyo 2020. Se te loner pour Minis Macsuzy Mondon rankontre Rodney Govinden, premye Seselwa pour kalifye pour Zwe Olenpik Tokyo 2020. Minis Mondon ti reafirm Govinden ki gouvernman Sesel pou met tou bann keksoz neseser a son dispozisyon pour li kapab travay pli dir avek bi ki kontinyen donn en bon performans e reisi dan enn sa pli gran zwe mondyal ki pa lot ki Zwe Olenpik. E la nou kontan ki pour sa championship ou'n ganny en gold medal. E dabor mon krwar nou'n fer li pour ou prop lekor, pour ou fanmir. E byensir, parey nou dir toultan, ou'n fer osi ou pei Sesel fyer. Bokou sakrifis petet personnel ki ou fer dan ou training pour ou kapab ariv kot ou ete ozordi. E nou salye ou pour sa. Mon konnen osi pour dir ou lo en scholarship e mon espere ki ou ava kontinyen pran ou bann training o serye, improve lo ou performans e deza ou kalifye pour Zwe Olenpik ki pou fer lannen prosenn. E disi la ziska lannen prosenn, mon panse ou ava donn tou sa ki ou kapab. E etan done ki ou sa premye Seselwa ki kalifye, nou la, gouvernman i la pour donn ou tou sipor posib. E pour nou kapab fer sir ki nou osi nou ed ou, nou donn ou sa sipor pour kapab fer pli byen ankor a lavenir. Minis Mondon in osi dir ki aprezan kalifikasyon Rodney Govinden i merit vin konman en lot sours lenspirasyon pour lezot atlet, avek bi ki bann federasyon ek lasosyasyon i ava annan en progranm pli entansif kot i konsern devlopman spor Sesel. Ler nou ti sorti Indian Ocean Games, nou'n demann tou bann federasyon pour zot fer devlop en plan pour zot bann disiplin respektif, akoz nou anvi ki bann federasyon i annan en plan devlopman pour spor, ki swa foutbol, ki swa sailing, ki swa lezot disiplin, akoz mon krwar sa i enportan. I annan bokou leson ki nou'n aprann dan Zwe Losean Endyen. E nou, nou anvi amelyor lo sa bann leson ki nou'n tire ladan, amelyor lo bann leksperyans ki nou'n gannyen. E mon swete ki osi ou federasyon i ava annan en plan devlopman pour ou ki ava ed ou, sirtou disi la ziska Zwe Olenpik, pour ou kapab zisteman amelyor ou performans e anmenn sa bon rezilta ki nou anvi ou anmennen. Ok, donk ankor enn fwa, lo non board NSC, lo non departman sports, mon felisit ou e mon dir ou pour dir nou fyer pour sa ki ou'n anmennen pour Sesel ozordi. Mersi. Dan son kote, Rodney Govinden in dir ki i swete aprezan ki son priyorite i donn en meyer performans dan sa Zwe Olenpik, sirman la i pou bezwen double son zefor kot lantrennman, konpare avek 2016, ler i ti pran par dan premye Zwe Olenpik. Apre, se bann rekonesans ki zot in war lo mon travay, bann sikse ki mon'n fer. Pour mwan, sa i ti en gran leksperyans. It's been, mon'n partisip dan bokou, parey, bann konpetisyon Lafrik, menm lokal e rezyonal. So, tit Lafrik, en tit mon'n sorti trwazyenm, dezyenm, e la finalman mon kapab sorti premye. So, in en rezilta bokou perseverans e learning from past mistakes. E mon'n travay dir bokou, pandan bokou lannen. So, it's been quite a lot of hard work, sacrifices. E mon apresye ki gouvernman, bann sipor ki nou'n gannyen avek NSC, avek federasyon, menm Olympic Solidarity. So, mon fyer as en Seselwa ki mon'n kapab kalifye, being the first pour kalifye pour Olenpik. E mon pare pour donn tou pour asire ki mon performance in the next Olympics i enn ki ase, at least improve from the last one ki mon ti partisip ladan. So, mon pare pour mon met plis zefor, plis entansifye mon training, E avek, i pran en pe bann konsekans kekfwa, akoz pour le moman mon dan lanplwa full time. So, i annan bann diskisyon mon bezwen fer avek mon landrwa travay pour mon kapab war en solisyon lo what's the best way pour mon kapab dedye plis letan dan mon training. So, mersi ankor pour zot sipor ki zot in donn mwan pandan tou sa letan. E vi ki kot son larive Lendi pase kot erport enternasyonal, okenn zofisye e responsab spor lo nivo nasyonal pa ti prezan, alor Chairman Board Konsey Nasyonal pour Spor, Eddie Micock, in met leskiz anver sa atlet dan en fason ou en lot, bann lotorite spor pa ti prezan kot son larive. Pour sa, in demann leskiz. Nou pa'n kapab vin lo erport pour nou zwenn ou parey nou ti zwenn bann manrmay sorti kot IOIG, manrmay sorti kot All African Games. Si nou ti konnen ou pe vini, nou ti pou vini parey, nou ti pou fer parey. Alor, sanmenm sa mon premye keksoz, mon apologize avek ou, e sa pa pe ariv ankor. E nou prosen size i bodybuilding. Vis sanpyon Mister Seychelles 2019, Rodney Henriette, pe al donn son meyer dan en konpetisyon enternasyonal ki pou fer Rodrig. Henriette pe al lo son prop depans e i anvi remersi tou bann ki'n kapab ed li pour fer sa deplasman. In kit pei ozordi pour Moris. Dan dernyen konpetisyon pli enportan lo kalandriye Lasosyasyon Bodybuilding, Mister Seychelles 2019, Rodney Henriette i fini konman vis sanpyon Mister Seychelles sa lannen. Henriette in aprezan anbark lo en lot letap dan bodybuilding. Konpetisyon Gladiator Night of Championship ki pe ganny fer Rodrig, le 18 avek le 19 Oktob. E en konpetisyon ki worldwide, dapre mon konpran, i annan apepre ventennenn pei ki pe pran par, so en gro konpetisyon. E ki pou annan bann amater, osi kategori bann profesyonnel. E mwan, mon ti ganny kontak avek WABA International par zot website, ki ti anvoy bann form aplikasyon. E mon enterese, mon anrezistre. E la, mon pe pran par konpetisyon. Henriette in fer resorti ki progranm lantrennman in reste parey pandan preparasyon Mister Seychelles 2019. Preparasyon, parey mon ti dir, pour Mister Seychelles, in kontinyen parey, napa nanryen ki'n sanze. E cardio i reste parey, training osi parey, selman koriz en pe lo bann cardio, bann pti polishing ki annan pour fer. E pour mwan, ziska prezan, mon kapab dir, mon dan sa bon state of mind, e fizikman, mantalman, mon pare pour konpetisyon, e mon try mon best. E fotespere ki mon vin avek en bon rezilta pour Sesel, you never know. Zisteman, ou dir pour Sesel, me ou pou laba ou tousel, non? Yes, mon pou laba mon tousel, wi. E mon kapab dir, ti open pour nenport atlet Sesel ki pran par, me konnen sakenn i annan son problenm finansman, lot, lot. E pa kapab make it. Mon ti a wish konmsi nou ti al avek en lekip ase konplet. E malerezman, pa make it, me selman mon try mon best pour fer maksimom ki mon kapab fer. Menm si konmela dan bodybuilding, i paret ki sa laspe fizik pe pli byen antre, me Henriette li krwar i pou reste touzour dan bodybuilding. Mwan, pour mwan, mon toultan bodybuilder, e pour mwan, doesn't matter ki vini, ki fizik, ki pran par, lot ki pran par, pour mwan, bodybuilding i mon sport, e mon toultan reste dan bodybuilding, no matter what. E akoz mon kapab dir bodybuilding i mon lifestyle, i mon lavi. Mon konmans par powerlifting, bokou dimoun i konnen powerlifting, mon ti enn best powerlifter Sesel. Then mon switch to bodybuilding, ki mon krwar sa prezan mon fer mon best. E mon kapab dir fizik osi, mon krwar i pe ede pran son plas dan sport Sesel. E kantmenm mon ankouraz bann zenn ankor, bann vini fer sa sport pli o nivo, lev fizik, lev bodybuilding klasik, e anmenmtan lev bodybuilding osi. Dan sa konpetisyon Rodrig, Rodney Henriette pou napa lezot Seselwa kote li, alor i senpleman krwar ki moral i merit byen anler si i anvi fer en diferans. Compete mon tousel, mon tousel, e lafen di zour, si lo stage, se ou ki pe compete, ou annan ou avek ou oponan. So, kan ou annan en gro team, ou mont lo stage tousel, si par kategori. E bon, mon annan pour fer parey labitid, vin laba, donn mon maksimom ki mon kapab fer. E mon kapab fer byen akoz Moris osi, mon ti ale 2014, Moris ti al trwa nou, mwan, Fabien avek Ziad. E nou ti fer ase byen. E why not ki sa voyaz la, mon pa kapab, mon tousel, fer pli byen ki mon ti fer ankor. Henriette, 46 an, 20 an dan bodybuilding. 2014, i ranport tit Mister Victoria. Rodney Henriette la dan sa konpetisyon Rodrig pour partisip dan kategori 85 kilo. E mon premye fwa dan mon karyer bodybuilding, mon compete 85 kilo. Toultan mon compete under 80 kilo. E mon dir mersi tou bann sponsor ki'n siport mwan. management Tropical Gym, mon sponsor Praslin, La Digue, Mahé, tou bann dimoun ki'n ede pour fer sa, pour fer sa depar, sa trip, konman dir, en sikse. E mon dir zot mersi, e fodre espere ki dan lefitir mon kontinyen ganny bann bon sipor koumsa ankor, ki a ede pous mwan ankor pli devan. Akoz mon next target apre lannen prosenn, i annan en konpetisyon ki pe fer an Me, le 20 Me, Rodrig, La Réunion. E mon pe prepare pour sa enn osi lannen prosenn, La Réunion, le 20 Me. Nou kontinyen avek foutbol. Dan match Lig CPL ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan lekip Foresters ki'n fer viktwar ekrazan 8 gol lo 0 kont Victoria City. Antretan, dan Lig trwazyenm divizyon, match ki'n zwe lo Stad Popiler, lekip Bel Ombre in fer match draw 0-0 kont lekip Perseverance. Nou pou reste touzour avek foutbol, kot nou al dan Lig dezyenm divizyon, kot lekip Mont Fleuri in anmas zot katriyenm pwen dan sa lig. Sa apre zot match draw 2-2 kont Tigers yer, en match dan ki ti annan de penalti ek de kart rouz. Se apre en minit silans an siny respe pour en zwer Mont Fleuri ki'n perdi son manman ki sa match ti komanse. Apre defet kont Leaders Real Maldives dan zot dernyen match, Mont Fleuri an ble ti'n vin tou pour aranz zot pozisyon e sorti avek en pli meyer rezilta. Avan sa match yer, zot ti'n zwe kat match e la zot ti'n fer selman en viktwar konpare avek trwa defet. Par kont, zot oponan Tigers, li ti annan en pli bon rekord. Dan kat match, zot ti'n fer de viktwar, en draw ek en defet. La, sa premye lanmwatye pour komanse ti ase balanse ant sa de lekip, me toudmenm Tigers ti'n devret ouver skor, letan ki Marcus Esparon ti pli vit ki defanser Mont Fleuri Ian Manou, me Esparon pa ti kapab fer pli byen. De trwa minit pli tar, ankor sans ti tonm pour Esparon, sa fwa si i pou rat son kontrol, ki fer en lot sans gate pour sa lekip baze Anse Boileau. Mont Fleuri ti'n komans pri dan kalite zwe zot oponan, e zot ti'n kapab vwar zot en gol deryer dan 18yenm minit, ankor Tigers pa ti kapab met lo target. Anmezir ki match ti progrese, Tigers ti'n vin sa lekip pli menasan, kot la zot ti kontinyen avek zot lapros ofansiv. Par kont, Mont Fleuri pa ti pe vreman fer gran soz pour menas gol zot oponan. Pli pre ki zot ti koste gol Tigers ti lo sa aksyon dan 26yenm minit, me lese Raphaël Jacqueline pou pas akote. Apre, Rino Pauline ti'n devret fer pli byen, me i pou met son shot drwat lo keeper Dean Decomarmont dan gol Tigers. Ti paret ki sa premye lanmwatye ti pou termin 0 lo 0, me Tigers ti annan lot keksoz antet. Marcus Esparon i persiste lo kote drwat, son cross ti byen pour kaptenn Frankie Naiken ki ti dan bon pozisyon e ki pa donn keeper Mont Fleuri okenn sans, la Tigers ti devan 1-0. Me Mont Fleuri ti'n kapab egaliz sa skor toudswit apre, me Rino Pauline en pe tro trennen avek boul pour alafen vwar son lese fini deor, ki les skor lafen premye lanmwatye 1-0 an faver Tigers. 1-0, ti annan ankor ase letan dan dezyenm lanmwatye pour Mont Fleuri sirmont sa skor e pour Tigers konsolid zot lavantaz. La dan sa dezyenm lanmwatye, le de lekip ti pouse menm, kot aksyon pa ti manke. Isi, lide Raphaël Jacqueline pa ti move, son shot gran distans pour pas akote. De lot kote, Esparon ti'n kapab double lavans Tigers, me defans Mont Fleuri ti alert, zot retir danze devan zot gol. Mont Fleuri ti anvi egaliz skor pour zot retourn dan match, e zot ti'n devret fer sa dan 59yenm minit, me Dwayne William en pe tro prese pour gat zoli sans pour met skor egal 1 partou. Me dan 68yenm minit, Mont Fleuri pou finalman ganny sa gol egalizasyon. Lo cross Churchill Rose, Jacqueline i fer koneksyon avek latet, la skor ti'n egal 1 partou. Jacqueline ti sa zwer ki ti pe anmenn byen zwe lekip Mont Fleuri. Dan 73yenm minit, i ti'n devret met son lekip devan, me son shot gran distans pou tap anba bar e lo rebound ankor zot pa ti kapab fer konte. Apre ti tour Tigers pour mank sans kler, lo sa free kick leve par kaptenn Frankie Naiken, Mario Benoit i fors keeper Mont Fleuri met sa enn corner. Sa lekip an oranz ek nwar ti kontinyen pouse pour reganny zot lavantaz. Zot ti'n devret akonplir sa dan 84yenm minit, letan ki Benoit i fons lo gol Mont Fleuri. La defanser Matthew Bassé ti napa lot swa, me pour met li ater dan kare. Klerman ti en penalti, Me bann zofisye match ti pans otreman. Sa ti anmenn protestasyon sorti kot lantouraz Tigers e an rezilta zot lantrener Jamie Lemiel pou ganny anvoye dan graden. Tigers pou apre ganny en lot penalti, letan ki Jacqueline i met Kim Chang Takyu ater dan kare, aksyon ki ti anmenn en dezyenm kart zonn pour Jacqueline, vedir en rouz otomatik. Sete kaptenn Naiken ki ti pran responsabilite pour tap sa penalti. La i met Tigers devan 2 gol lo 1. Me dan letan adisyonnel, ti tour Mont Fleuri pour ganny en penalti, letan ki boul i deflekte lo lebra Raphael. La Reno Pauline i fer sir ki son lekip i sorti avek en pwen, ki Camp de Comarmond i ganny bate pour en dezyenm fwa, skor ti'n egal 2 partou. Ti napa ankor gol dan sa match, donk le de lekip i partaz en pwen avek de gol sakenn. Ozordi lekip Mont Fleuri in zwe ase byen, me selman parey nou war en kantite gol in ganny manke ki ti ava en win pour nou, me selman nou aksepte realite ki'n arive. Lekip Mont Fleuri in fer son sikse, sorti trwazyenm divizyon pour vin dan dezyenm divizyon, e pour tranzisyon nou'n zwe avek bann lekip ki la zot in pran par, me dan tranzisyon zot pa'n pran par, so nou pa'n konnen ki kalite zot formasyon, ki kalite zwer zot in anmennen. Me selman ki mon kapab dir avek piblik an zeneral, siporter Mont Fleuri, se ki nou dezyenm sesyon sa lig la, nou pe vin all out pour nou fer sir nou rann sa bann bate ki bann trwa tim ki ase for in bat nou. Zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen, 4 er apremidi, lo Stad Amitie, i annan Light Stars ki pou rankontre Au Cap, e 5 er edmi lo Stad Linite, se lekip Saint Louis ki pou zwenn lekip Praslinois Revengers. En plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.